babwate Rendis Braids, babwate Makeba, babwate Urban Braids gati yechinde chinyinge. Komenta nayo, babwate chi hair conditioner, human hair, babwate chi rollers chetuki, babwate chi lotion chetuki, babwate chi gel chetuki, amavuta yetuki, babwate chi shampoo, chi weave, chi wig, babwate chi lotion, chi makeup, ebirole, babwate chi perfume montago tio kabuya kabisa, babwate chi scrub chobo sibogone chomo biromogima, babwate sanitary pads, babwate chi eye pencil, Q-Tex, babwate chi dye chigo chenchie kala yetuki, babwate chi sabuni chogo esibi, gati yebinto binde ebinge. Ese fachigendererete sana kando nechi ofa naboko nyara kugora ibintu ebiga korwa seduka yabaseri goriye ke wholesale kero kenda no muntu bwate cosmetic top kwaonia kwanyora efaida egwerete so mochebo songo yes opposite Zone Hotel igali asakuru ku Gembo Street Gembo Street abagoro sagero ndendore ase capital roundabout udomo to kwenda St Julius stage asoko boko kwa wokoryo chiduke chiga chonse ipigo chibwaterange yamo ye pink kala ni pink na rogo chimanyo yes eri kirene eri kolirabu yes inyora ni Best Lady More Cosmetics Oboigo Chris karatu tebyango amangana ma yakorwa senya gitari ga ne ya Nuga Best tubata amangana ma yakorwa kala senya gitari ya Nuga Best yes abo muteri gwatara senya gitari beturanya robo bwenya Nuga Best ngoro bara maroire ebe asma oburere bweskali bwasatitis muchana sesema yoro iboro stroke amanyinga gwaka igoro oburere bweskali gosuburere buri bondo bwo gwaka amanyinga egati amaroire anda mange ngobweni bale negatari nibati machine chekerero chigo konya kolingo lyako bwene bwego na gutanga amaroire takwire na sumu birekero kwa bwenire yes nabwege negatari nibati ntadre cyana no Diamond Tomenia echa chirengo masego sibya amanyinga chatigobanya masya somubere nabone gaba cyo nesiri goliense kegima yes negitari nabokonye taragale sumu jobo sumu gale sama wachuru towers rirongo nili kabere angena Kenya Women Bank separe ne Kisigo cha Kisumu usena bako bakeresi byasi namba chikwati cha 0705 860053 gosasa na mendea 0784 955 717 Nuga Best asobo bwenya bwekerero no bwabene kogendete konya kobeka matera gabu standby yabasani baito nganchere boigondara kunyoria yebu no mutugie mangana maya narega gakorwa se company ne ya Kitale Industries Limited batorete ndagara yetugo yekerengo kigure manyakante buna faida fitsa endagere bwato byobongo gocha setu endagere gokonya gotingia obunyamasi bwetugo endagere gokonya itugo ya okonyara kwirwanirire kero kya maroire endagere comment productivity endagere boigo egokonya itugo ya okonora kubuche chakorokana bya eyo bakonya serigori ensekigima company ga Kitale Industries Limited bakoro distribution ya bene koneke paka mashinani gokonyora endagere ga sobwango kegima asia agrobete onse irange na sore babwato bwebe gusaine chimbato bwate chingoko obwate gusene chimboli chisese chingondi chiombe cha mabere chieri ebisusu chinguruwe chibarasi zote babwate endagira yabo yabene ywerago eti sana yebuno motugi ekiagerekero motugi yaro mongaini omanyire buna korende tugo yaye yakwebeka seri bagali yabene kwegendereri akwebeka seri bagali yabene kosomia abana baebuya nonye no kwagacha igege ntobone tokora no kwendese groveterange na sore elinde bwonya orenda gani ya faida fitsa asetugo eri ende yonsi obwate korende kora so muchebo songo nabakonyora endagiriga ime amahitaji discount limited yugo toka opposite nectar ya Gakana barabare negitani kya emergency abantu bamagombo so amagombe chiro nyongora usala swako pale waigo bakonya rigori iri insekegima okonye tugo ya umambi na mambi ende na yebwe konye nyora ko bwate ibori nabogo wake simu cha Kitale Industries Limited wetera namba chabo chiko bwate 0730 999 777 gose 0710 833 817 teke Chris kama uko ready ngaiga igotogo suka nabasani baito iga una togo cha twakora butambe enkane magosiki FM 94.1 omorobere ogenda tegaiga nesaiga yomosakiwa nitamasha Friday omorai kwebitio na fona junior en
makambo ya suwaro bokwandetira inasoiro mwakomonya meteni Jisode chikwangere famirengi ya kwangere watulandire buya wikatekiro mwakomonya Mwakawa mabere mwakawa maturu mwakawenda hayera mwakatora hewe Sagani dumi nemena Ivazi mbrosmare Tumingi yo mwakomonya Sagani dumi nemena Ivazi mbrosmare Yo mwakomonya Tosano molembe I know you never disappoint And I know You are the gift of rival Oh, I can be There is just among them Now what I pray for Now what I dream of Now what I fast for Stay of prosperity Enjera narelire vire no gotara manya igongo safa na ino mwantwaro mogoko momenta ginchande geteki ngogeini momenta Mwarwara Abantu bamintomba toseka Abairi bohiri bakatoireria Momenta na yunga tualiwa Matusika terika kengeha Numinemena Ivazi prosperity Tumengi yo mwakomonya Tosano molembe Sagani numinemena Ivazi prosperity Tumengi yo mwakomonya Tosano molembe Sawadi chikwangere Famirengi ya kwangere Watulindire buya Wikatwikiro mwakomonya Nasabirogo ke kwane tata Kumwatani wena masese yao Nasabirogo ke kwane tata Kumukwenye jasobo Sagani numinemena Ivazi prosperity Nakisimiyane kwa bugolia Nakisimiyane kwa bugolia Nakisimiyane kwa bugolia Nakisimiyane kwa bugolia Hingi kayandarete ya matukaya Baka mabezi na mwire kolitaya Hingi kayandarete ya matukaya Baka mabezi na mwire kolitaya Kakwanje botambo ungendi Moraina kenda jena bendi Werido mori bonditi Ekwagelire bonongo eiti Botambe nkwe visi chingo vinyomba Mwisi ngorara bonomoro Esimini ngaka ni maitane visi Teko bogoli kukerare misa Rulinda narogo temo Mwanchi na umwagelire nje nareire Esimi ngate watwa Batevi basani nje narelire Baba ndiro wanjani Baba mukendo wanjani Baba mukundo wanjani Nakisimiyane kwa bugolia Nakisimiyane kwa bugolia Ko nasinyirwe Kikayandarete ya matukaya Yansinyire Baka mapezi na mwire kolitaya Ai nabetirwe Kikayandarete ya matukaya Ko nasinyirwe Baka mapezi na mwire kolitaya Madamu baba Nawanchite kuru enkoro ya nime Namanyite no korerega Muntu musacha nchekolera Nachandikiri ubunerana Yaro kunyura chibita chau Uchandeka mpako moyo Utavoti simile kukogera Nenyuru wanchani witu bukuru Kuagere tenkari gikuru Kagantige moyo ubururu Kayendo gantiga no bururu Elo madamu Nakisimiyane kwa bugolia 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 Eko nasinyirwe Hingi kayandarete ya matukaya Nche byansinyire Baka mapesi na mwire kolitaya Ai nabetirwe Hingi kayandarete ya matukaya Eko nasinyirwe Baka mapesi na mwire kolitaya Zinka wanje botambo gonkendi Aina kenda nje nabendi Werido murembo libunditi Wagelire bonongo eiti Oh
of my calling. I know you never disappoint. And I know you are the gift of life. Oh, I can be the richest among them. Muna to confuse. Na kiwo karat antara boli ngabambara bindera nabarabwa se studio. Awo taro kone gospel kwa mapenzi ugongoroki na igure my God I believe kwansinyire ingo toko terabika ni godi goze pick my code. Ni nani? Ini genre gani? You know gospel? Tena nimepiga mbili at one. Eje kwa kolire nkoroki. Ya mwisho ni gospel. Ni gospel. Yeah. Tali kora kunga bwate simiane. Sauti yake Chris iko intilafu kidogo. Okay. Kwa nangu. Yes. Chris bono nalikuwa katapi. Bado. My testing. Hapo. 1 2. Iko fit. Si hata unampata vizuri. Bono karibu sana Senka Yomogusi. Ntagete turaramanya omotegera limbara bya bega tore na barabwa studio official name na Rietario Bosi. Sijui twanzie pande hii. Tiancha kesi side yani. Oyo gukwana akurukunga Asonda Junior. Aswanda Junior. Omonyene. Ngerie kebande. Elie kebande ngoruku Evans Nyangwara okemwa. Bono Evans na Aswanda nga yako umirana. Bono Aswanda nelio bosana nelie sokoro. Okay, ayigo ruseti ase sokoro. Direct nchinga so hago soera so bosaniri ukai. Ivo tu. Tochi tikori ngeri mine tio monto motindi. Elie sokoro. Na rogetwe elio rorera. Ase kikwa mwere to gotumerie sokora sobosani. Ena nyotelie etelio. Elire isana nande nalia abange bamanyete. Yes. Kerongoli elia seke banda kama lieta heke bandaro. Ndiye bietia seke bande ngarore elie sokoro. Abongoli sukinari ligendera no bosani bosio. Buyari koirete? Lingirete buya kabisa. Kire nagabu gaho. Ensemo yane yende. Karibu sana se studio. Na ina kiokorokwa. Nchingoroko the official name Fidelis Ndege Bosongo. Fidelis Ndege Bosongo. Yeah. Lietari industry lietari okoligerio bosi. Yeah. Ngoroko VJ Bravo #umurai bwebisio. In short umurai bwebisio. Bono lieta turakorangeririo bosi ria bwango no murai bwebisio. Yeah. Bono tuchakire ngora tubunere ngora umurai bwarari. Tuchakire na kikwa tete mpaka ukaroranga bono tigambo umurai bwebisio. Okay. A very simple question. Yes. Thank you for that. So umurai bwebisio. Yes. When I was in a primary school, I was a head boy. Okay. Yeah. Nikafanya fiti nikaenda high school. There I managed to be a chairman with the grace of God. Chairman head boy bado kerogotebanga. Okay. And everything you know. Yes. After that, umumranale urenge kuru ku Matthias. Yes. Kungobo kamambingo mwenye wara context ebisio. Mone ayuna makwani. Ntoli goteba ni good morning go sena ebisio Chris. Kero na nyolra tan texteti na mo text ebisio on the ebisio bioka. Then I come with an assumption nikaona if I combine this name enjeno murai yo monyene combine ne elia itori ebisio. Then I went on to the mirror, I practiced maybe hiyo jina inaingia kwa studio nikifanya introduction. Nikapata ina slap vibaya sana. By that time konyara kwa biro musani kirmote ebisio. Yeah, I was an artist. By that time nilikuwa naitwa VJ Bravo. VJ. Na ryote tukobatisa bono ukalichange. Akamento murai bwebisio. Ukanyora yabaire lyagwerere. Yalirire buye. Na bonda asoke monge kerugo. Ebisio. Igona liga ligo ko bosibolenga nabora abe no murai. Nabora so politics. Yes. Nebwate ndoto bneyo. Nimbwate ndoto. Okay. Igonto bugati musanike kantu bwatu mweshimiwa. Ebisio. Toira nase Aswanda Junior. Ndi aiwa chage toboteri.
oboteri nchagete ngaki yarengi ya covid hiyo ni corona 2020 2020 gabo tugwakogotera no twarenge guru ntwanya gutigana yes nabo tuchagete na muchagete na unotorochiga ni visio